Halo Bray, selamat datang di channel YouTube perdana gue. Di channel ini gue akan review seputar benda atau barang-barang yang terlanjur gue beli. Kali ini gue bakal review sebuah ampli gitar Orange Crush 20 RT. Seri ini adalah upgrade dari seri terdahulunya, yaitu Orange Crush 20. Orange Crush 20 RT ini punya tambahan fitur, yaitu reverb dan tuner. Selain lo dapet reverb, lo juga bisa tuning senar lo yang false langsung dari ampli ini. Lumayan kan? Mungkin lo bertanya-tanya kenapa gue akhirnya menjatuhkan pilihan untuk membeli ampli ini. Alasannya yang pertama karena gue suka banget sama karakter soundnya. Desainnya juga keren, menurut gue lo ya. Dari segi harga juga pas, nggak murah dan nggak mahal-mahal amat. Di toko online lo bisa dapet ampli ini sekitar 2,5 jutaan. Biar nggak kebanyakan ngomong, mending kita langsung tes aja, Bray. Kesimpulannya, apakah gue menyesal membeli ampli ini? Jawabannya adalah tidak sama sekali. Surprisingly, sound yang dihasilkan dari ampli sekecil ini sudah sesuai kebutuhan gue. Apalagi buat lo yang suka main genre rock dan sejenisnya, niscaya ampli ini akan memenuhi hasrat rockstar lo di dalam kamar. Tapi semua balik ke selera dan preferensi masing-masing ya, Bray. Jadi kalau menurut lo gimana? Tulis pendapat lo tentang ampli ini di kolom komen, dan sampai jumpa di episode selanjutnya.